Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di doro wan agri nanga den difrenti bontu soleki brandweer, BBS, Korpse Skowtu Sranan, den sipiri nanga ala den sortu wan dati, poti wan grupu sma fu luku tak' den tori di agri seti leki fa a taki, leki fa a skrifi. A komisi disi knapu ondro tiri fu mi owru basi, Masra Humphrey Chenlipsi. Den sa mus sidon nanga den noso a tapu sani fu luku fa sani e waka, taki a agri di a no skrifi poti na en ondro, ala sani psa leki fa a taki, leki fa a skrifi. Fu di siksi leisi, dan India, a ambassade fu India dya na Sranan, e memre a dei di den e kari Dag van Technische en Economische Samenwerking. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi ben de freida di psa de a tapu a fesa di stu ini nen fu Sranan, a taki a ambassadoro grantangi fu a fasi fa India nanga Sranan e wroko nanga makandra. Moni e kon! A dyen Sranan psa a repetisi di den ben meki fu IMF, a di fu seibi repetisi. A repetisi disi, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki ben de a moro tranga, a moro hebi wan te nanga now. IMF luku fa Sranan du, san Sranan du fu seti den tori di agri nanga IMF. A offerandi nanga a krakti di a Sranan volk sori, no ya so feni wan pai, a feni en award. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.